Estaba afuera una noche dando un paseo relajante en el auto, comiendo unos maníes, ya saben, escuchando algo de buena música cuando de pronto hay un reporte de última hora en la radio. Interrumpimos esta transmisión para reportar un escape de un paciente mental. Es peligroso y tiene una mano de garfio. La policía recomienda permanecer en casa y cerrar puertas y ventanas. Entonces estoy comiendo y escucho este reporte, ¿saben? Y digo, ¡no! Giro el auto y me voy a casa. No voy a estar conduciendo por ahí de noche cuando hay un lunático con pantalones raros y un garfio merodeando entre los arbustos. ¡Eso no! Más tarde esa noche estoy en casa, las puertas cerradas, comiendo, ya saben, escuchando buena música y de pronto... ¡ring! Así que contesté. ¿Qué onda, qué onda? Pero no había nadie en la línea, entonces escuché con atención y oí. Colgué y pensé simplemente voy a ignorar a este bromista. Luego dije, no, llama a la policía, pide que vengan a la torre e investiguen. Y fue una buena decisión. Había un escalofriante merodeador llamando desde dentro de la casa. Lo arrestaron, por supuesto. Tuve que ir a identificarlo, testificar en su contra en un tribunal de justicia. Fue todo un proceso, pero el sistema funcionó. Y él estará en la cárcel por un largo rato. El punto es, nunca se es demasiado precavido. Hay muchos locos allí afuera. Sí, señor. Bueno, eso fue terrorífico. ¿Podemos ir a casa ahora? No, hasta que hayas contado la historia del terror, Raven. ¿Quieren una historia de terror? Seguro. Érase una vez una criatura de la oscuridad que subió hasta la tierra. La luz lastimaba sus ojos, así que los cerró, excepto 2 de ellos. Para ocultarse de la luz, se envolvió en una capa de oscuridad. La dama de la capa hizo amigos, un hombre de hojalata, una princesa, una hiena y un muy pequeño y diminuto elfo. Juntos vivieron nobles hazañas y por un tiempo la dama de la capa vivió como uno de ellos. Con el tiempo, ella se cansó. ¡Bulla! Gritó el hombre de hojalata. ¡Entrenar! ¡Presta atención! ¡Reunión obligatoria! Chilló el pequeño y diminuto elfo. La hiena rió y rió. ¿Y la princesa? Bueno, ella era agradable, pero cada día se hacían más ruidosos y ruidosos y ruidosos. Hasta que una noche ella ¡explotó! Lanzó su capa. Todos vieron que ella era un monstruo que había estado oculto entre ellos. Sus dedos se volvieron garras, sus dientes navajas. Abrió todos sus espantosos ojos. Luego, tan rápido como una serpiente, ella los comió. Uno por uno. ¿Qué pasó con el monstruo? Nada. Porque yo soy el monstruo. ¡Regresen a la torre! ¡Retirada! Así que, ¿nos vamos a casa?